Khapangni takhuktai bukhukchong thangnai 13 tariko chini Tripurani khoroksa Triprasa Bishram Konjoni mung hingkangke Paul Deborma bini kami hingkangke Ramnogor jagani Triprasa khoroksa Hyderabad o samung khlai tongimani thik 13 tarikni sarikni 6:30 tamani jorao Triprasa khoroksa bini mobile khogoi tlangkha mobile khongnani mung wngkha Sopon Mohan Tripura bini buphani mung hingkangke Barja Mohan Tripura je bini document o hingkangke bini ke Monu Dolai district bini abo hingkangke chwng oro boni mung mankha Sopon Mohan Tripura o je mobile khongnani hingkangke bini date of birth hingkangke 28 tarik 12 mas 1999 28 tarik 12 mas 1999 tomungno norok o Sopon Mohan Tripura no norok nugui tongkhangke o jaga screen o norok nugui mankhana je number jaga norok kwrwngdi bo tabuk Bengaluru Hyderabad hasteo no kharjak buini mobile twiwi hingke o Triprasa buini mobile bai bo tini call khlaikha ano belai kheno cost nongoi tongkha mobile kwrwini bagwi bini joto nangmani document ni jeto bini jekono ATM rang ni bini tama tama ni bini bebangno o mobile o hingkangke bo tamo khlai tongkhangke o je mobile khogoi thangnai buini phone bai ba bini phone bai ta buini status rok nai no tongkhupu o je borok ta je mobile khognai hingkangke tabuk bo omhaike no Sopon Mohan Tripura o Hyderabad hasteo no kharjak bono call o khlaikha hingke bo ulta domki hinui chwngno sahorka hingkangke bini mungoi Hyderabad thana o haino omhaike police complaint khlaikha je mobile kwmajaknai khoroksa takhuk hingkangke tomungno Triprasa rok norok bono nugui tongkhangke Hyderabad o tomungno norok bono nugui tongkhangke o jagao call khlaidi faidi hingkangke chwng bahaike bo o Sopon Mohan Tripura asuk umor 1999 ni borok bahaike asuk omhaike mobile khogoi kharkana belai ni uanama singsa phatra hasteo obo kaisa Triprasa rokni mung hamya hinui mano lasima singsa buini hasteo omhaike samung khlaina thangmani omhaike buini mobile rok khoglaiui obo belai kheno lasima singsa phaidingkhe chwng bo bahaike khokha CC camera o kisa nai naileno ar pore je Paul Deborma bo tamo kok kwcharkha phaidi kisa nai nailen chwng हर एक रूम का अंदर चले गए ना पूरा अभी देख जा रहा है अभी उधर का जूम करो सर थोड़ा दूर का जैसे नहीं निकलते हैं देख डायरेक्ट रूम में कितने दिन इधर रूम गए हैं हे मैं बोला ना नीचे से गया नीचे से गए हो? हाँ वो देख देखा हाँ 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 और ना यार जब उधर से जाना था उधर निकाला कह रहे तो पूरा ini video mungkin karena kau tuh sih ani para kita bisa mau mungkin Paul Deborma mobile mana 2 days use kaiko je Sopon Tripura mobile khogoi khat thangkane rumo chasri tanmanita इनका के बिनी para kita mau banda sora bo Hyderabad security job kayo biono jenu tonne please kisi information khaidi je bono kairi mana extra gift khanya personal babe ang contact number irnayani bini family member ko kaisa request khanya musungo bono nogo thangang ke jodi se bono bangkan mobile te se return khairi dan location o a jaga sani joto pro document joto kichu tonga number bai jodi se rohliya ang police te location track khaima naituka bini busa manjaka aboni pore sino kono semangala bo dead body da bukur da khukja tam khukja babo sino kon seme noro puilano mutu khanya de
Kena ni bisingi time ruan nong no tini sulo kena 17 tarik asun time ruan nong no mutu kena dama bin family member no sing samani mo kaisa ko ka ekdom mutu khai to naro asun no hambai